Y cestyll Normanaidd cyntaf. Y peth pwysicaf i'r eglwyddi Normanaidd newydd oedd amddiffyn y tir yr oeddent wedi'i gipio a sefydlu ei hawdurdod dros bobl Cymru. Gwnaethant hynny trwy godi cestyll, yn gyntaf o bren ac yna o garreg. I'r Cymru roedd y rhain yn arwyddion amlwg y gonquest. Adeiladau bregus pren oedd y cestyll cyntaf, rhai hawdd ei difetha a thân. Eich bod yn gyfrifol am adeiladu rhai o'r cestyll Normanaidd. Ble dylech chi eu codi? Cyn penderfynu, dylech ystyried y datganiadau hyn. Nid oedd modd codi cestyll yn y Gymru frodorol oherwydd nad oedd yr ardal hon wedi'i goresgyn. Roedd angen rheoli ffiniau'r mers. Roedd angen amddiffyn afonydd pwysig fel y wisg a gwy. Roedd angen amddiffyn yr arfordir rhag ymosiadau o'r môr. Defnyddiwch eich llygodyn neu'r bwrdd gwyn rhyngweithiol i glicio ar y 10 safle gorau i'ch cestyll Normanaidd. Pan fyddwch wedi gosod eich cestyll ar y map, byddwch yn gallu cymharu eich dewis chi ar safleoedd a ddewiswyd mewn gwirionedd gan y Normaniaid. Pwyswch y botwm nesaf i ddechrau'r gweithgaredd. Llusgwch bob un o'r cestyll Normanaidd at y map o Gymru. Leoliadau lle yn eich barn chi y bydda'r Normaniaid wedi codi'r cestyll hyn. Edrychwch ar y lleoliadau a ddewisioch i'ch cestyll, a gnewch gymhariaeth ar map ar y dde sy'n dangos lle'n union yr adeiladwyd y cestyll mewn gwirionedd. Dylwch chi unrhyw wahaniaethau.